Goode Morjen, aula. Daut es best aul eene goode Tiet jewast en de Jäajenwoat sennen von Gott lowen un am priesen derch daut Jesank. Un vondoag es best een sea besondra Sindach fa ons aus Lebenswasser, aus Famielje, aula toop. Wie wausen aus Famielje. Un soo aus hee aul säd, wie woaren waut Jlieda oppnämen vondoag. Daut es emma een goodet Dinkj enne Kjoakj. Wie jleichen daut, wan wie wausen un wan wie wieda wajch komen. Oba ea wie daut doonen, jank ekj mie to vetalen von ons Mea fa Jesus. Wan ekj räd von Mea fa Jesus, daut es, wan wie een Projekt doonen enne Kjoakj, wua wie Rum moaken doonen un wua wie Rum moaken fa, ooda veleicht aun de Kjinjasied, ooda Dinja vebätren en ons Jebied. Un oba dit Joa deed wie uk noch some Dinja en daut Mea fa Jesus, wua wie waut aundre Missionen uk noch besied deeden halpen. Soo, wan ekj räd von Mea fa Jesus, daut haundelt sikj om daut Jelt, waut doa nenn kjemt, wua wie kjennen Dinja doonen, toom mea Menschen rieekjen fa Jesus. Un wua jie kjennen aula Poat sennen von daut. Un soo, wan jie aum Sindach zemorjes doonen hia jäwen, en de Doosen jäwen, june Offering ooda jun Tieendel ooda waut emma jie jäwen, wan jie häakomen, daut bruck wie toom de Kjoakj rannen, daut bruck wie toom de Dach fa Dach de Kjoakj rannen. Un wie jäwen uk von daut 10 Prozent no Mission, waut hia lokal sent, un some wieda auf. Un daut helt ons em Rannen, waut jie jäwen doonen aun de Sindach zemorjes. Oba de Mea fa Jesus, daut es noch bowen äwa. Wan jie jäwen doonen bowa, waut jie dan jäwen aun Sindach zemorjes hia. Un dee Mea fa Jesus Jelt, daut jeit bloos toom Dinja vebätren. Dit Joa hab wie some Dinja aul vebätat hia enne Kjoakj, well noch mea Dinja doonen. Some Dinja sent noch pending, sent noch pendiente. Een Dinkj, waut wie haben jedonen, es, wie haben aul dän Battery System oppjestalt, daut wan daut Licht utjeit, ooda de Elektrizität, daut Fia utjeit, dan saul daut aula em Dreien bliewen. Un soo, wan daut vondoag opp eemol daut Fia woat utgonen, ekj hop, daut woat aula schaufen. Dit es noch de tweede Sindach, waut wie daut proowen. Un soo doa hab wie mea Dinja jedonen un bloos Dinja vebätat hia enne Kjoakj, wan wie een Mea fa Jesus doonen. Aunfangs Joa, dan deed ekj eene Bootschoft, ooda een poa Bootschoften en onse Vision Messages, waut ekj deed. Un ekj säd, daut wie wellen wieda kjikjen aus ons selfst. Wie wellen nich bloos en dise vea Wenj bliewen, wie wellen wieda kjikjen aus ons selfst. Un doarenn deed wie uk some Mission unjastetten, lokal un uk wieda auf, derch daut Mea fa Jesus. Oba wie kjennen Radio Station oppstalen, wie kjennen Licht em Läwen waut Jelt jäwen, wieda 180 waut Jelt jäwen, un wie schaufen uk met dietschet Material, rutschekjen, daut Translating un aul dee Dinja, un daut es een Poat von daut Mea fa Jesus. Un aus wie dise Dinja säden, waut wie aula wullen doonen, dan haud wie doa eene Numma, un daut wia onjefäa 155.000 Dolla, waut daut wudd kosten, dee Dinja aula vebätren. Oba dan jeef wie junt Jeläajenheit toom jäwen, un dan kjeem doa mea Jelt nenn aus dise 155.000. Un daut Jelt, waut doa mea es nennjekomen, daut well wie nu brucken toom aunfangen to buen aun onse nuadne Sied. Un soo, bloos daut jie een kjlien bät doahinja sent. Ekj well junt waut Bilda wiesen hia, waut ons Plon es, wua wie wellen hangonen un waut wie wellen schaufen. Un soo, dit es de Poat von de Kjoakj, wua wie nu bennen sent. Dit sent onse Klausstowen, dit sent de väaschte Däaren hia. Un dit es waut, wua daut nu es, de Kjoakj. Oba dit Poat well wie doa naun buen. Daut es onjefäa 100 Schoo bie 105 Schoo. Daut es kjlien bät äwa 10.000 Square Schoo, waut wie wellen aunbuen aun de nuadne Sied. Un some dee haben jefroacht, es daut aul een Poat von daut jratre Bilt ooda daut jratre Dinkj, waut wie maunchmol seenen doa opp dän Desch, unja daut Glaus, es daut aul daut groote Poat? Un nä, daut es noch nich daut groote Poat, oba daut es aul een Poat von daut, waut aul to droagen to daut. Soo, hia kjenn jie een kjlien bät seenen, dit es daut Wuat von de Väakaunt loten. Un dit es daut Jebied, wua wie nu bennen sent. Dit es, wua wie bennen sent. Dit es de Kjoakj, daut Jebied bennen sent. Dit es hia de Väaleew. Hia es dit soo aus de Kjinjakjoakj. Un hia sent de Bodstowen un soo waut. Soo, un dit es daut Poat, waut hia jreif es, daut well wie doa naun buen. Soo, daut es 100 bie 105 Schoo. Un soo, waut wie wellen doonen, es hia noch een Rum moaken fa Kjinjakjoakj. Dise Stow hia, dee es een bät jrata aus onse Klausstowen doa, dee aule beid toop. Dee aule beid Klausstowen, dee sent onjefäa 45 bie 47 Schoo. Un dit woat een 50 bie 60 Schoo sennen, een bät jrata. Un waut onse Uasoak fa dit es, es wie wellen de Kjinja von 6 bat 12, dee hab wie nu aula hia bennen, un wie wellen dee oppdeelen, wua wie kjennen 6, 7 un 8 hia bennen haben, un dan 9, 10 un 11 un 12 hia, veleicht de 9-Joasche kjennen no dee Sied gonen, wua emma see wellen. Oba wie wellen hia een jratre Poat moaken fa de Kjinjakjoakj. Wie kjennen daut bloos seenen, wie wudden kjennen de Kjinja noch bäta lieren un bäta en äa Nivel äare Bootschoften jäwen, wan wie de Kjinja wudden apoat haben. Un dan woa wie fuaz uk mea Rum moaken, daut wie waut mea Klausstowen haben un some storages un soone Dinja, wua wie Dinja kjennen oppflieen. Un dan hab wie hia eene Stow toom Freestikj äten. Dise Stow, soo aus daut hia nu aufjemolt es, es 25 Schoo breet, 70 Schoo lang, wudden veleicht bie 50 Menschen kjennen nenkomen ooda soo. toom Freestikj äten. Nu ät wie emma hia soo en dise, hia en de Cocina Freestikj. Un soo bloos fa dee, waut dan nich weeten, wan jie oppsajen doonen, daut jie deenen doonen en de Kjoakj, fa aul dee, waut doa deenen, dee kjennen hia Freestikj äten aum Sindach zemorjes. Some, dee komen aul tiedich hia han. Some komen aul haulf 8 zemorjes hia han, toom aules reed moaken. Un dee äten nich tus Freestikj. Un dan dee, waut doa deenen doonen, dee doonen hia Freestikj äten. Un soo, wie wellen hia een bät jratra Rum moaken, daut bloos mea Menschen kjennen doa nenkomen toom Freestikj äten. Un soo, daut es een bät äwaraul dän Plon. Soo, wan jie to jane Nuad no Däa wudden rutgonen, daut wudd wie daut bloos gaunz opmoaken, daut wudd hia soo sennen. Un dan wudd daut een breeda Wajch sennen hia toom Freestikj äten, uk hia no de Kjinjakjoakj. Soo, waut wie doonen, jie, waut de Kjinja haben, jie wudden to dise Däa nenkomen. Un dan wudd jie hia nenkomen, de Kjinja hia soo nenchecken, daut dee kjennen hia en dise Klauss nengonen, ooda hia, dan opp de Trappen oppgonen, de kjliene Kjinja doa noch nenbrinjen, un dan wudd jie kjennen raufkomen un jun Koffe holen un soo waut. Soo, dit es daut Poat, waut wie nu, dit es daut Poat, waut wie nu wellen aunbuen. Dit Poat, waut jie hia kjennen seenen, daut es noch emma de Plon noch fa wieda rut. Daut es de Plon, wua onjefäa 1200 Menschen wudden kjennen sitten. Oba dit es wieda rut, oba dit wudd aul een Poat von daut sennen. Wan wie dit Poat een Dach wudden doa daut soo buen, dan wudd wie hia bloos de väaschte Waunt rutnämen, dan wudd daut hia de Wajch op sennen, daut daut en de aundre Jebieden aunjinj. Oba daut es fa wieda. Dit es daut Poat, waut wie nu wellen aunfangen to buen met daut Jelt, waut wie aul haben. Hia es et noch een kjlien bät kloara to seenen, wua wie bennen sent, de Kjinjakjoakj un de aundre Poat, waut wie doa wellen aunbuen. Soo, hia es een Bilt von bowen, daut es een bät jemolt. Un dit es onjefäa soo aus daut wudd kjennen loten, wan wie daut Poat doa wudden aunbuen. Mie jankat een kjlien bät to räden von krakjt wäajen de Kjinja. Un wan wie moaken een grootet Investment un doonen een Deel Jelt investieren en de Kjinja. Een Stekj trigj säd een Maun to mie: "Werkjlich, soo väl Jelt wudd jie investieren en de Kjinjakjoakj?" Un ekj säd: "Jo, wie wudden. Wan jieda Kjint un jieda Nomen, jieda Numma, dee haft een Nomen. Un wie wellen bloos ons Poat doonen, om de Kjinja fein lieren." Un soo, wan wie kjikjen bät no de Kjinja, wie haben doa onjefäa 120 Kjinja von dise Ella, von 6 bat 12 Joa. Un wie kjikjten bät, un äwa de latste Tiet hab wie jekjikjt, waut doonen de Kjinja lieren. Un de Kjinja, waut de 6, 7 un 8 sent, dee jlikjen Bibeljeschichten to hieren. See jlikjen to horchen, woo de Bibeljeschicht woat vetalt. Un see nämen daut aun, daut Gott haft aules jemoakt. See kjennen daut äwareen vestonen. Un see sajen: "Jo, daut kaun ekj vestonen." Ooda see nämen daut aun, daut Gott haft aules jemoakt. Un see erfoaren Gott siene Leew derch de Liera, derch Frind un soo waut es daut. Un daut es, wua äa Denkjen es. Wan wie no de, kjlien bät no de eldre Kjinja kjikjen, dee äare View, äare Aunsecht es aul een bät aundasch. See kjennen aul een bät wieda kjikjen. De Kjinja, dee fangen aun daut to vestonen, waut de Symbolen sent en de Bibel, wan et rät von Owentmol, wan et rät von Taufast, wan et rät von Jesus aunnämen. Daut sent Dinja, wua see äwa däm bloos noch wieda doahinja komen, daut bäta kjennen vestonen. Un see kjennen daut uk vestonen, waut daut meent, om daut see perseenlich kjennen Gott aunbäden, daut see kjennen to Gott räden, daut Gott an hieet un soo wieda. Un see kjennen daut uk vestonen, opp dän Ella aul bäta, waut daut meent, daut Gott an vejäft haft un daut see uk aundre sellen vejäwen. Un soo, daut sent een gaunz aundret Niveau von woo wie de Kjinja kjennen lieren, waut aul een bät ella sent. Un soo ons Plon es sowieso, wua wie nu aul bennen sent, mea Ordnunk nenn to brinjen, daut et waut stella sent en de Kjinjakjoakj, daut doa waut mea Ordnunk sent, daut de Kjinja woaren fein stell sitten doa. Un soo, doa woat ons daut aun june Help fälen. Wie haben äwa de latste poa Wäakj goot äwa jerät, waut kjenn wie doonen, om doa bloos noch mea Ordnunk nenn brinjen, daut et wan fein, scheen jeit, un daut doa Fun es un aul dee Dinja, oba opp een soon Niveau, daut et nich to wilt woat. Un soo, wie woaren lota doa een bät mea von räden, oba eene Idee, waut wie haben, es, wan de Kjinja opp eemol nich fein stell sitten, dan woat daut Numma oppdachen, jie wudden june Kjinja doa nenn seenen, soo aus doa nenn checken, soo aus jie de kjliene Kjinja doonen, un dan woat hia Numma oppkomen, hia aun dise groote Pantalla, un daut woat meenen, daut ons fält daut aun junt, daut jie veleicht komen jun Kjint holen ooda met an räden ooda waut emma. Un soo, wie woaren june Help fälen fa dit, om daut wie bloos kjennen daut äwaraul bloos mea Ordnunk doa nenn kjrieen, daut wie de Kjinja bäta kjennen lieren un bäta lieren, waut werkjlich Kjoakj es, waut Gott sien Hus es un waut daut meent. Un soo, waut wie nu haben, om dit Jebied buen, es daut wie haben soo väl Jelt, om daut wie kjennen de Schal buen, daut Dak moaken, de Zementflua doa nenn doonen, un dan lota, dan woat doa noch waut mea Jelt fälen, om daut foadich moaken, oba daut woa wie fa een aundren Dach loten, dan kjenn wie junt wada Jeläajenheit jäwen, daut jie kjennen mea jäwen fa daut, mea fa Jesus doonen, wan et ieescht waut doa es. Soo, wie plonen, Juli dän 12. auntofangen, de Kontratistas, dee sent aula oppjeleent. Un Juli dän 12., daut es een Mondach no dän Sindach, waut wie dän Kjinjadach haben, dän Mondach, well dee aunfangen met de Wausschicht to moaken, aunfangen soo to schaufen. Een Dinkj, waut wie woaren motten doonen, es dee, waut aun jane Sied stell helt, de Parking, dee woa wie wieda moven, soo wie woaren opp Hoff vesieekjen rom to schaufen, mea Rum moaken fa Parking un soo waut, daut wie daut stell to hoolen. Ekj säd aul, daut ekj haud, like, een bät jeschlopen, wan ekj haud daut sult doonen, aus daut aula drieech wia, nu es et naut, wie freien ons sea, daut et naut es, nu woa wie veleicht noch met daut een bät schaufen. Oba Gott sie Dank, daut et jeräajent haft un daut et naut es. Un soo daut es, waut wie doa es daut soo plonen to doonen. Wie kjikjen wieda wajch to dit un wie haben aul lang äwa dit jedreemt. Ekj, miene Fru, wie haben aul bie 10 Joa ooda soo doaräwa jedreemt, woo wudd et sennen, wan wie de Kjinja kunnen apoat haben, woo wie an wudden kjennen bäta lieren. Un wie sent bloos sea excited, daut wie kjennen aunfangen met dit, met junt aula toop. Un dit es, waut wie aus Famielje doonen. Soo, dit es nich, daut ekj daut doo, dit es, waut wie aus Famielje doonen. Wie aula toop sent Poat von dit. Soo, dankscheen fa jäwen aun daut Mea fa Jesus. Un dankscheen fa Poat doavon sennen, unjastetten, un daut wie kjennen wieda gonen disen Wajch. Daut es aules von daut Mea fa Jesus. Mie ankjat wieda to gonen, vondoag doo wie uk Jlieda oppnämen. Daut es uk een sea exciting Dinkj. Daut jeit uk sea scheen, daut wie wausen doonen un daut wie wieda komen. Un soo, wie haben 37, onjefäa, et sent 37 Menschen, wan dee aula hia sent, waut de niee Jlieda woaren. Soo, ekj frei mie fa daut, daut wie daut kjennen doonen. Psalm 68, Varsch 7 sajcht, daut de Gott jeft de Eensome eene Famielje. Un wie haben met väle von dise Menschen jerät un Interviews jehaut met an, de aundre Elders haben uk. Un some von junt, junt fält eene Famielje. Jie wellen Poat sennen von dit un jie sajen, ekj sie, wie sent een bät auleen, wie wellen Poat sennen von eene Famielje. Gott, dee jeft de Eensome, jeft hee eene Famielje. Un soo, waut jie haben jesajcht, met daut jie junt oppsajen, wie wellen eene Städ haben, wua wie bloos tus hieren. Wie wellen eene Städ haben, wua wie, dit es, wua wie hanjehieren, dit es, wua wie wellen sennen, dit es, wua wie tus sent. Un soo, wie freien ons doatoo. Un doa sent sea väl Benefits, ooda wie wudden kjennen sajen, Väarajchten von eene groote Famielje sennen. Ekj wos opp en eene Famielje, wua wie äare näajen wieren. Un mien Dad, dee säd noch mol eemol, ekj wia een nata Jung un ekj hieed daut, wan aundre Menschen am fruagen, woo väl Kjinja hab jie? Un hee wia niemols nich blied met daut, na, daut sent näajen. Hee wia sea brow, wie haben soo väl Junges un soo väl Mejales. Un hee säd emma to de Menschen, waut am fruagen, un ekj hab et väl mol jehieet, daut es kjeena to väl. Daut es kjeena to väl. Besonda wan et kjeem, hee säd, Spos aun de Hamma, hee säd, besonda wan et kjeem toom Schaufen. Un soo, daut es kjeena to väl. Ons Wieet en de Kjoakj es, daut wie kjennen mea erreichen, wan wie aula toop sent. Soo väl mea wie toop sent, soo väl mea kjenn wie doonen. Un soo, daut es, wuarom ekj mie frei, daut onse Famielje wausst. En Efeesa 2 sajcht et, dan sie jie nu nich mea framde Waundra, oba Metbirja met de Heilje un Jlieda en Gott siene Famielje. Un soo, wan du hast Jesus aunjenomen, du best en Gott siene Famielje, dan best du Jlieda en Gott siene Famielje. Daut es noch väl mea, daut es gaunz waut aundret noch aus Jlieda sennen hia en de Kjoakj. Daut jeit scheen aus Famielje hia toop sennen un Jlieda sennen en de Kjoakj un Frind haben un een bät Städ haben, wua wie tus sent un wua wie investieren, wua wie sajen, dit es ons Tus un dit es, wua wie wellen sennen, oba daut es noch väl mea, wan wie kjennen en Gott siene Famielje sennen. Un soo, en Gott siene Famielje sennen, daut meent, daut wie sent Säns un Dajchta. Un daut es, waut miene Bootschoft vondoag woat sennen, von Säns un Dajchta. Näakjsten Sindach woat uk noch eene Bootschoft sennen, wua ekj well räden von Säns un Dajchta. Soo, ekj sie bloos sea mootich, daut jie wellen Jlieda woaren hia en de Kjoakj, fa dee, waut reed sent fa daut. Un daut jie haben jesajcht, daut ekj well nich bloos mea no Läwenswota foaren, oba ekj well bie Läwenswota tus sennen. Ekj well hia tus sennen, wua ekj well sennen. Un soo, dankscheen fa daut doonen. De Bibel, dee sajcht, daut doa, wua dien Schauz es, doa woat uk dien Hoat sennen. Un fa dee, waut haben jesajcht, daut ekj well een Jlied sennen hia en Läwenswota, dan sajcht et uk soo väl, een Poat von dien Schauz woat hia es dit soo sennen. Daut es een bät soo met onse Farmarie, ooda met Dinja, wua emma wie investieren, wua wie Jelt nenn doonen, doa kjikj wie hia mol un wie gonen hia mol kjikjen, woo deit et? Woo steit dise Cuenta? Woo kjemt et wieda? Woo väl Interest haft et nu aul jebrocht? Woo kjemt et wieda, doa wua ekj mien Schauz hab hanjedonen, wua ekj mien Jelt hab hanjedonen, een aundret Wieet? Un soo, wan du een Member best, dan een Poat von dien Schauz, daut saul uk hia es dit soo een Läwenswota sennen, wua du deist investieren. Un oba waut ekj hab hia äwa jedocht de latste Tiet es, du brukst nich aul dien Jelt, ooda aul dien Schauz brukt nich hia een Läwenswota sennen. Wie haben mea Dinja, waut ons sea wichtich sent. Oba wua emma dien Schauz es, doa woat dien Hoat uk sennen. Un ekj hop, daut een Poat von dien Schauz woat hia es dit soo een Läwenswota sennen aus Members. Ekj wudd nu froagen, daut dee wudden nopp komen, fa dee, waut sikj oppjesigned haben fa de Klock 9 Service. Soo, komt bloos nopp, fa dee, waut oppjesigned sent, jie säden, jie wellen Klock 9 hia sennen, komt hia nopp. Un dan, june Nomes, dee hab ekj hia dit, oba komt bloos nopp. Un dan woa ekj junt hia dit soo noch väastalen. Fa aul dee waut de Klock 9, excuse me, fa dee waut de Klock 9 haben oppjeseent, bloos daut jie äwen jie weeten, un fa dee waut online sent, aun de tweede Service, sent noch eemol wada eene Grupp waut doa nopp kjemt, dit sent fa dee waut hia fa nu sent oppjeseent. Soo komt hia bloos hia een bät wieda bat hia, un dan kjlien bät wieda no väa, daut daut Licht een bät, daut bäta doa, noch een bät wieda, ekj well junt nich stoaren. There you go. Krakjt soo daut. Twee Riejen. Okay. Dit sitt sea fein, right? Soo, ekj woa de Nomes hia dit soo sajen. Un wan ekj dee woa oajch sajen, dan halpt mie hastich denkjen. Soo, ekj woa dee hia dit soo no de Rieej gonen. Okay, let me see, daut es de oajchte List. There we go. Nu woa ekj dee hia haben. Okay, soo wie haben hia dit soo opp een, haben wie Jakob un Maria Wolf. Daut sent hia de ieeschte poa Lied. Un dan daut näakjste, daut sent, waut ekj hia meist fuaz hab, wacht een kjlien bät. Well de Nomes bloos rajcht sajen, daut ekj nich opp eemol oajchte Nomes woa sajen. Hold on. Meist fuaz. Hia sent see. Pancho un Anna Niefeld. Daut es een bät domm, daut ekj de Nomes nich aule em Denkj hool, oba ekj jleich junt to wan doano. Näakjste, daut sent Mortis. Daut sent Carney un Tina Mortis. Hauden sea goode Tiet met an, aus wie met an räden. Näakjste, daut sent Jake un Elvina Friesen. Un dan de näakjste sent Raúl, no, nich Raúl, waut meist fuaz, Rodrigo un Lena Borula. Un dan hia es dit soo opp een, sent Frans un Tina Niefeld. Kjenn jie an seenen? Jo, kjenn jie an seenen? Okay, goot jenuach. Hia es dit soo sent Jeffrey un Diana Friesen. Un dan sent, dit sent Bernhard un Anna Boyens, Bergen. Un hia soo sent Alvino un Jessica Zawadzki. Un hia toolatst sent noch Jakob un Anna Giesbrecht. Soo, hab ekj de Nomes rajcht jesajcht? Kjeena oajchte Nomen jekjräajen hia? Sea goot. Stuckat een bät, oba daut haft jeschauft. Soo, fa ons sent Jlieda wichtich enne Kjoakj. Ons es daut wichtich, daut jie Jlieda woaren un daut jie hia dit soo tus sent. Wie sajen emma, daut Jlieda sent, daut es een wichtja Poat von de Kjoakj. Oba daut jeit wieda aus daut wie bloos hia opp disen Stage sent un daut wie räden doonen un wäa emma hia soo prädjen deit, daut jeit wieda aus daut. Wie haben met an jerät un wie haben jeseenen, woo see äa christeljet Läwen doonen utläwen, hia enne Kjoakj un uk nich bloos hia. Wie sajen, daut Gott leewen un Menschen deenen, daut saul wieda gonen aus dise vea Wenj. Un met dee, waut wie jerät haben, bloos jefroacht, waut see doonen, wie wieren bloos hia daut mol sea jesäajent un sagen, woo dise Lied äare Oabeit doonen, nich bloos hia en dise vea Wenj, oba wua see rutgonen, see schaufen en de Centros, en de School, un bie de Oabeit, un wua emma see sent, toom daut Vision rutbrinjen, Gott leewen un Menschen deenen. Daut es sea, sea wieetvoll, de Oabeit, waut see doonen. Soo, daut blift nich bloos hia un see komen hia nich han, toom Metfoara sennen. See sent Methalpa un soo, oba see gonen aul besied dise vea Wenj. Daut es een sea groota Säajen, daut to seenen. Met däm, daut jie junt haben oppjeseent un jie haben jesajcht, daut jie wellen Jlieda woaren, met daut hab jie jesajcht, wie kjennen aun junt halen. Jie woaren hia sennen, jie sent tus, hia well wie tus sennen. En aundre Wieed, jie haben jesajcht, talt aun mie. Un ons Wajch von sajen, daut wie woaren ons om junt kjemmren, daut es, daut wie junt wellen jeistlich leiden, ons Poat doonen, toom jeistlich wiedakomen, daut jie woaren goode Bootschoften haben, fa junt bäden, waut emma wie kjennen doonen, daut es ons Wajch von sajen, jie kjennen aun ons talen un wie sent Poat von de Famielje. Un jie sent Poat von Gott siene Famielje. Lota woa wie een bät mea no kjikjen, daut es mea aus bloos een Poat sennen von Läwenswota, oba jie sent Poat von Gott siene Famielje, jie sent Säns un Dajchta. Sea väl wieet. Fa dee, waut hia veleicht nie sent un nich weeten krakjt, woo de Prozess schauft, fa dee, waut doa wellen Jlieda sennen, dee schriewen sikj opp un dee gonen de Vision-Klauss derch. Wan see de Vision-Klauss derch sent, dan doonen een von onse Elders, dee räden met dise Lied, haben een Interview met an, wie hieren äa Testimony, see sajen, woo see haben Jesus aunjenomen, waut see nu doonen, wua see nu hangonen, waut äare Jemeenschoft es met Gott, waut äare Jemeenschoft es en daut befriede Läwen, un wua see hangonen, waut äa Droom es, un wua see deenen wellen en de Kjoakj. Un dan näm wie an opp, soo es dit, un sajen, jie sent Jlieda von de Kjoakj. Daut es kort, hastich jesajcht, woo daut schauft, wan wie Jlieda oppnämen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen un well een bät bäden un Säajen bäden äwa dise niee Jlieda hia. Voda em Himmel, dankscheen fa dise niee Members hia, waut de Poat sent von de Famielje. Nich bloos von Läwenswota Famielje, oba sent Poat von diene Famielje. See sent Säns un Dajchta. Un ekj froag bloos, Gott, daut du an woascht een Senn jäwen von Eenichkjeit, om en dise Kjoakj mettoschaufen. Un oba daut see uk woaren rutgonen un Gott leewen un Menschen deenen, wua emma see sent, en äare Welt, en äa Darp, un wua emma see han, foabiede äare Oabeit, aul dee Oabeiten, waut see haben, wua emma see han gonen. Ekj froag bloos, Gott, daut du an woascht leiden en daut, du an woascht beschitzen en daut, un daut see woaren een grooten Unjascheet moaken en Gott sien Rikj, en Gott siene Famielje, en Lebenswasser Famielje. Dankscheen, Gott, fa an. Ekj bäd bloos een besondra Säajen äwa an. Ekj bäd een besondra Säajen äwa äare Famieljes, äare Kjinja, wan see Kjinja haben. Ekj froag bloos, daut du an woascht secha hoolen un beschitzen, wua emma see sent, daut see woaren bloos kjennen gonen un dien Rikj buen. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Välmol dankscheen. Välmol dankscheen. Jie kjennen junt dolsaten. Maun, daut es bloos eene Ea to seenen, daut Menschen sajen: "Ekj well Poat sennen von Gott sien Rikj, ekj well Poat sennen von daut jratre Bilt, waut Gott deit un waut von Unjascheet see kjennen moaken." Ekj well vondoag eene niee Rieej Bootschoften aunfangen un ekj nan dee Säns un Dajchta. Säns un Dajchta, wiels daut es waut wie sent, wie sent Säns un Dajchta en Gott sien Rikj. Un soo, wie wieren aula eemol nich Säns un Dajchta en Gott sien Rikj. Doa well ekj met daut aunfangen, wie wieren aula jebuaren en Adam un Eva äa Staum, aus see jefollen wieren. Un soo, wie wieren mol nich Säns un Dajchta von Gott, oba nu sent wie Säns un Dajchta von Gott. Un daut es bloos derch Jnod. Derch Jnod sent wie, derch Jnod haft Gott ons aunjenomen, hee haft ons adopt, wie sent en siene Famielje nenjekomen. Un soo, wan ekj een bät kjikj no Moses, Moses, dee woss opp aus een, hee wia een Hebräa, un hee woss opp en eene ägiptische Famielje. Un de Bibel sajcht, aus hee oppwoss, aus hee jrata wort, opp eemol dan sajcht hee: "Wacht mol een bät, dit es nich miene rajchte Famielje." De Famielje, wua hee bennen wia, dee bäd aundre Jetta aun, dee deenden nich Gott. Un hee säd: "Dit es nich miene Famielje." Un daut sajcht, daut hee wull nich, hee muak de Entscheidunk, daut hee wull nich mea dän Nomen droagen von de Mame, ooda dee, waut am oppjetrocken haud, oba hee wull trigjgonen no daut Volkj, wua hee von häakjeem. Hee wia Gott sien Volkj. Un daut brukt eene Endanis en sien Läwen. Daut brukt, daut hee omdenkjen, aundasch denkjen deed, wiels nu wia hee nich mea en dee Famielje. Hee säd: "Ekj well trigjgonen no Gott siene Famielje." En Reema, doa sajcht et, daut jie sellen en jun Denkjen veendat woaren. Jie sellen aundasch aunfangen to denkjen. Un ekj weet von mie selfst, ekj neem Gott aun, ooda, jo, hee neem mie aun, hee adopt mie en siene Family, aus ekj 16 Joa oolt wia ooda soo. Un mie haft daut eene lange Tiet jebrukt, daut mien Denkjen veendren, daut ekj daut kunn bejriepen. Ekj sie en Gott siene Famielje. Ekj sie nu nich mea en dise Famielje. Even wan ekj uk en eene Famielje oppwoss, waut de christlich wia, eene goode Famielje wia, oba doano must ekj mien Denkjen veendren, wan ekj sie nu en Gott siene Famielje. Un ekj haud daut ieescht aul eemol jeläst, ekj woa hia hastich eemol trigj bie miene Varsch komen. Dan sent jie nu nich mea framde Waundra, oba Metbirja met de Heilje un Jlieda en Gott siene Famielje. Soo, wie sent nu en Gott siene Famielje. Ekj hop, daut ons woat daut vondoag oppgonen un Licht woat noch eemol wada oppdachen. Un ons woat daut wichtich woaren, wie sent en Gott siene Famielje. Ekj räd nich von Lebenswasser Famielje, daut es aula wichtich un daut jeit scheen, oba ekj räd von Gott siene Famielje. Daut wie sent Säns un Dajchta. Wie sent Säns un Dajchta von Gott siene Famielje. Un dan sajcht et en Efeesa 3:14, sajcht et: "Dit es, wuarom ekj mie ver onsen Gott un Voda kjneeen doo." Dit es, wuarom ekj mie kjneeen doo, wuarom von am kjemt de Nomen Voda fa aule Famieljes, em Himmel un opp de Ieed. En aundre Wieed, ekj bie miene Kjneeen ver Jesus Christus un ekj saj, daut du best mien Voda. Derch am kjenn wie nu am een Voda nanen, een Voda em Himmel. Un soo aul de Famieljes, waut em Himmel sent, de Famieljes, waut aul verop jegonen sent. Veleicht sent et von onse ieejne Famieljes, waut aul em Himmel sent, un fa dee, waut opp de Ieed sent, kaun ekj am Voda nanen. Hee es mien Voda. Un soo ekj kjnee miene Kjneeen ver am un saj, daut du best mien Voda. Soo, wie sent adopt, Gott haft ons adopt en siene Famielje nenn, wua de Leew es one Bedinjung. Gott haft ons en siene Famielje nenjenomen, one daut doa Bedinjung wia aun Leew. Hee haud bloos Leew fa ons, de Leew, waut äwa aules rieekjt. En aundre Wieed, Gott, dee säd nich: "Doo ieescht mol dit un dan noch dit un dan woa ekj die leewen." Daut sajcht, oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf un daut wie, aus wie noch Sinda wieren, wie wieren noch oajch, wie wullen noch nich mol waut von am. Un dan storf hee aul fa ons un doa bewees hee de Leew fa ons. aus wie noch Sinda wieren. De Leew, waut doa nich woat wajchgonen. En Reema 8 sajcht et, es dit: Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda Läwen, nich de Enjel ooda de Jewaulten, nich de Jäajenwuat ooda de Tookunft, nich de Welt unja ons ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus ons Harn es. Es daut nich wundavoll? Wan wie ons doa mol werkjlich nenloten, doa es kjeen Dinkj, waut ons kaun wajchhoolen von Gott siene Leew. Un ekj denkj doa hia mol äwa. Un ekj kom ver Gott un ekj saj, ekj hab oajch jedonen, ekj hab oajch jedonen. Un hee sajcht dan noch emol wada, ekj sie die goot. Ekj sie die goot. Ekj sie bloos reminded von onse Kjinja. Ekj hab noch meamol to onse Kjinja jesajcht, aus dee noch kjlanda wieren, nu noch emol, oba aus dee kjlanda wieren, säd ekj, ekj sie junt soo goot. I love you. Un dan kjeemen de Kjinja, aus dee noch nat wieren, kjeemen see noch meamol no mie un dan säden see, Daddy, oba wan somebody die wudd 1 Million Dolla jäwen, wurscht du dan 1 Million Dolla nämen ooda mie? Dan säd ekj emma, ekj wudd die nämen. Dan gonen see no mie, how about a billion and trillion un dee hauden aule Nummasch. Waut wurscht du dan doonen? Ekj säd, dan noch emol, ekj wudd dan noch emol die nämen. Un daut es soo aus Gott es. Daut es soo aus Gott es to die un to mie. Wie wundren maunchmol, nu hab ekj dit jedonen, woascht du dan noch emol mien Voda sennen? Un hee sajcht, jo, nich de Tookunft, nich waut aul vegonen es, nich de Ieed äwa ons, nich en ons, nuscht nich woat ons wajchnämen von Gott siene Leew. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie daut vestonen. Hee es leeftolich to ons, un daut meent nich, daut hee ons nich maunchmol trajchtwiesen deit, soo aus wie to onse Kjinja doonen, oba hee es ons goot. Un dan sajcht et, es dit en Lukas, jie woaren dän Aulahechsten siene Kjinja sennen, wiels hee haft uk een Jaumahauat fa dee Ondankboare un dee waut oajch doonen. Soo ver junt een Bilt em Kopp nenkjemt von eene Persoon, waut doa ondankboa es un waut doa oajch deit, dan kjikj een kjlien bät em Spieejel nenn. Because ekj sie uk soo jewast, daut ekj hab oajch jedonen. Un ekj sie uk ondankboa jewast. Un doano sajcht hee, daut de Aulahechsta nant ons siene Kjinja, even wan wie uk noch mol ondankboa sent. Wie sent adopt en Gott siene Famielje nenn. Un ekj weet nich, aus jie weeten, adoption, un maunchmol räd wie von aunjenomen, oba dit es waut daut meent. Aunnämen, ooda aunnämen, ooda tus jemoakt. Un soo Gott haft ons tus jemoakt, hee haft ons aunjenomen, hee haft ons aunjenomen. Un ekj jleich daut, soo aus daut em Enjelschen sajcht, oba hia sajcht et, es dit em Dietschen. Wäajen Gott siene Leew fa ons, haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene ieejne Kjinja. Opp Enjelsch sajcht et adoption. Hee haft ons aunjenomen. Un wan wie aun denkjen, soo aus daut schauft met adoption, dan moakt dit veleicht mea Senn. Soo hee kjeem un hee neem ons aun. Un soo ekj jleich daut, soo aus daut sajcht, daut hee haft ons aunjenomen. Un wiels jie nu Gott siene Säns sent, haft hee ons sienen Sän, sienen Jeist en daut Hoat jejäft, daut am aunroopt aus Voda, leewa Voda. Es dit nich wundaboa? Soo, wan Gott haft ons dän Heiljen Jeist en ons Hoat jejäft, doawäajen kjenn wie nu to am sajen, Voda, leewa Voda. Wäa säd daut daut ieeschte? Jesus, dee säd daut daut ieeschte. Doawäajen sie jie nich mea Sklowen, oba Säns. Un wan een Sän, dan uk een Oaw, wiels Gott junt doafäa jemoakt haft. Jesus, dee säd dit, Voda, leewa Voda. Un hee säd daut, aus hee em Goaden wia un aus hee schrieech to Gott, un dan säd hee, es dit en Markus. Hee säd, Voda, leewa Voda, bie die es aules mäajlich. Un hee säd, bie die woat et aula mäajlich sennen, mie even hia rut to nämen un mie dit wajch to nämen, daut ekj nich bruck gonen stoawen. Oba waut ekj denkj, wan hee hia es dit soo sajcht, Voda, leewa Voda, dan sajcht hee nich bloos een Voda, waut doa wua es. Hee sajcht een Voda, leewa Voda, un daut meent, du best mien Voda. Jesus even moakt daut perseenlich. Hee moakt daut perseenlich un säd, du best nich bloos een Voda, du best uk mien Voda. Un dan, aus Jesus ieescht oppjestonen wia, no sienen Doot, dan trof hee Maria, un dan säd hee, Maria, ran no de Jinja un saj miene Jinja daut, daut ekj woa no mien Voda gonen un no dien Voda. Un soo, hee moakt daut mäajlich, hee moakt daut op un hee säd, nu kjenn jie uk am Voda nanen. Daut es een Voda, leewa Voda, daut es dien Voda. Un soo, ekj hop, daut daut ons daut oppjeit, daut wie sajen, hee es mien Voda. Un soo, hee sajcht, es dit: Ekj well jun Voda sennen. Un jie sellen miene Säns un Dajchta sennen, sajcht de aulmajchtja Har. Dit es von wua ekj miene Bootschoft Titel rutkjrieech. Säns un Dajchta. Un ekj well jun Voda sennen. Un jie sellen miene Säns un Dajchta sennen, sajcht de aulmajchtja Har. Soo, wie woaren daut mol loten een bät ensinkjen. De Voda, waut doa aules jemoakt haft, Himmel un Ieed, un hee muak daut met daut hee räd. Un hee läft en ons, hee muak daut mäajlich, daut de Heilje Jeist kunn en ons läwen, daut wie kjennen hia opp dise Ieed siene Oabeit doonen. De Voda, waut aules toophelt. De Voda, waut aules toophelt, de gaunze Welt un aules, waut doarom es. Un hee sajcht: "Ekj well dien Voda sennen. Un ekj well die Säns un Dajchta sell jie sennen to mie." Diene Säns un Dajchta. Du best een Sän, du best eene Dochta. To dän Har, to dän aulmajchtjen Har. Un soo, wan du hast een Voda jehaut, waut nich es goot jewast, dan woat daut fa die veleicht een bät schwanda sennen, dit to vestonen. Un daut deit mie leet, wan ekj weet een bät, waut soone Menschen derchgonen, waut nich haben een gooden Voda jehaut. Daut es meist nich to vestonen, daut et een Voda jeft, waut de leeftolich es, waut de jäwen deit, waut de kjikjt no die, waut een Vesorja es. Een Voda, waut de bloos daut Baste sieekjt fa die, wan du hia soo best oppjewossen met een Voda, waut de nich goot es. Oba ekj well die sajen, dien himlischa Voda, dee sorcht fa die, hee es die goot, de aulmajchtja Voda, dee nant die Sän un Dochta, wan du en Gott siene Famielje best. Daut es bloos wundaboa. Daut es wundaboa. Ekj woss opp met een leeftolja Voda. Hee wia leeftolich to ons. Un hee wia leeftolich to Mom. Un noch mol woat jesajcht, daut baste Jeschenkj, wan du befriet best un du Kjinja hast, daut baste Jeschenkj, waut du diene Kjinja kaust jäwen, es, wan du dien Partner woascht goot sennen. Un daut wia something, waut wie aus Kjinja sagen von Mom un Dad. Wie sagen, daut es, hee Mom goot wia. Un wie sagen, daut Mom, dee wia Dad sea goot. See sent beid nich mea hia, oba daut haft ons een grooten Unjascheet jemoakt. Ekj wudd sajen, daut es daut baste Jeschenkj, waut see ons jejäft haft. Mien Voda, dee wia adopt. Dad, dee wia adopt. Un soo, am wort wajchjejäft, aus hee een kjlienet Kjint wia. Hee wia een kjlienet Baby. Un daut wia passieet en Canada, haft de Jeschicht sea väl mol vetalt. Un daut jinkj am sea scheen, de Jeschicht vetalen. Soo aus dee aus een kjlienet Baby hauden see am doa jefungen bie een Kjinjaheim. Un dee haud jesajcht, daut hee jleewd, see jleewden, dee wia veleicht 2 ooda 3 Joa oolt. Un dan jeewen see am een Nomen, hee jlikj wia een James Bennett, wan ekj rajcht jehoolen hab. Un soo jeewen see am een Nomen fa dän Kjinjaheim, un doa wieren kjeene Papieren. Un soo, daut es wua hee wia aus een kjlienet Kjint. Un dan wia Grootpapa Cornelsen, daut wia een Jakob uk Cornelsen, un hee, see hauden nich Kjinja, see wieren een Diakonlied, see hauden nich Kjinja, un see wieren goot auf, un see wudden jieren jlikj Kjinja haben. Soo see hauden aunjejäft en Winnipeg, Canada, daut see wullen sikj een Kjint adopten. Un dan opp eemol kjrieejen see de Norecht, nu es daut Kjint doa, see hauden aunjejäft, daut see wullen eene kjliene Dochta haben. See wullen sikj eene kjliene Dochta aunnämen. Un soo Grootpapa foat doa han no daut Kjinjaheim. Un aus hee bie daut Kjinjaheim es, opp eemol jeit hee doa de Lenj, dan opp eemol sitt hee dän kjlienen Jung doa. Un dan sajcht hee: "Waut steit daut met disen kjlienen Jung? Ekj wudd disen kjlienen Jung jlikj en Haunt nämen." Un dan säd see doa bie daut Kjinjaheim, daut hee es uk available, du kaust dän uk aunnämen. Un krakjt doa moakt hee de Papieren, dreit hee de Papieren om un nemt sikj dän kjlienen Jung han. Mie es et emma interessaunt, wan Dad vetald de Jeschicht un säd, daut Grootpapa wia hanjekomen met äare Kjäakjsche toop, Grootmama wia tus un dee räakjend opp eene kjliene Dochta un hee kjemt no Hus un sajcht: "Surprise, wie haben doch een kjlienen Jung." Oba anyway, dan brinjt hee Dad no Hus. Un soo, ekj hab väl mol jewundat, woo wudd et sennen, wan Grootpapa wia bloos bie Dad verbie jegonen? Woo wudd ekj sennen? Woo wudd Dad sennen? Un soo, Dad haft fa väle Joaren jesocht no siene Famielje. Un oba en de latste Joaren, nich toom Aunfank, oba veleicht siene latste 10, 15 Joa von sien Läwen, dan socht hee sea no siene Famielje. Un hee kunn dee kjeenmol nich finjen. Un dan jeef hee ons de Papieren aula, some jeef hee mie, some miene Breeda un Sestren, un säd hee: "Wan jie kjennen, dan doot jie hia waut met. Veleicht kjenn jie dee noch mol finjen." Mie wia daut sea, sea interessaunt. En de latste twee Wäakj, jo, de latste poa Moonat sent doa mea un mea un mea Dinja rutjekomen. Un vondoag wudd ekj kjennen sajen, waut mien Hinjanomen es. Wie haben met een DNA kunt utfinjen, wäa Dad siene Famielje sent. Sien Voda haft jeläft en Ireland, some von siene Frintschoft es doa noch. Sea interessaunt, lota woa ekj veleicht mea von daut sajen, wan wie opp eemol wajch sent no Ireland, no, wie flieen nich no Ireland. Oba anyway, daut es interessaunt. Oba waut ekj well sajen es, hee kjikjt no dän kjlienen Jung un säd: "Waut es met dis kjlienen Jung? Ekj well mie dän aunnämen." Un daut es daut schauft met Adoption. Wan wie kjikjen no Adoption, Adoption, daut meent nich, daut de Kjinja sikj de Elren aunnämen. De Elren nämen sikj de Kjinja aun. De Kjinja sajen nich, woone Elren see wellen haben. Un daut es, soo es daut uk met Gott. Wie sajen veleicht mol daut, wie haben Gott aunjenomen. Oba en dit, jleew ekj, es eene sea wichtje Woarheit bennen, wan wie doa bloos aun denkjen, daut wie haben nich Gott jewält. Wie haben nich Gott jewält. Wie haben nich utjeläst un jesajcht, ah, veleicht sell wie dän Gott haben. Gott, dee haft ons utjewält. Hee haft ons aunjenomen. Wie haben jewält toom jleewen, oba wie haben nich mol Gott jewält. Wie sajen maunchmol, wie haben Gott aunjenomen, daut es uk nich met oajch. Oba wie woaren bloos disen Wajch aun denkjen, hee haft ons aunjenomen. Hee haft ons adopt. Wie sent aunjenomen en sien Rikj. Un daut es wuarom wie kjennen vondoag Gott siene Kjinja sennen. Un daut es sea goode Niees fa mie, wan ekj doaräwa denkj, daut Gott haft mie ieescht jewält. Ekj hab nich ieescht Gott jewält. Gott, dee wäld mie. Ekj weet nich, wäa von junt ieescht emol opp wia bie de School. Ekj haud soo daut, ekj wia opp enne School un mie jankad uk aul sea jieren met de Jugend, met de jratre Jugend toop Game to spälen un Volleyball to spälen. Un dan wia doa eene gaunze Häad Menschen toop un dan wort doa von jerät un säd see, na, wie woaren bloos wälen. Ekj docht, oh great. Nu woa wie wada wälen, ekj woa hia to latst bliewen, wiels ekj wia een kjliena Jung, na, bät nata, ekj wull met de groote Junges, un ekj wist, dee wudden mie de gaunz latste wälen. Un ekj stunt doa un säd, please, please wäl mie, please wäl mie. Un ekj stunt aul gaunz bie, please wäl mie, wäa es de Kaumf derchjegonen? Un soo opp eemol, dan meist gaunz bie to latst, dan sach ekj, dee stunden doa un vetalden doa de groote Junges, dee fuschelden doa, un ekj stunt hia met somebody else toop. Un ekj hop, dee wälen mie, ekj hop, dee wälen mie, nich daut latste. Un opp eemol säd see irjent soo, waut es dit? Well, wie woaren Jacob nämen un jie kjennen de Mejal haben. Ekj docht soo, dankscheen Gott fa Mejales, daut ekj nich daut latste sie. Oba wie sent ons daut, oba daut es nich soo aus Gott ons wält. Gott, dee wält ons ieescht. Gott haft ons ieescht jewält. Hee wält ons ieescht. Un wan ekj een kjlien bät doaräwa denkj, daut Gott, dee kjeem rauf no de Welt. Hee kjeem rauf, wie wudden kjennen sajen, no dit Waisenheim. Un wie sinjen doch maunchmol, wie Waisen, wie Prachasch. Gott, dee kjeem rauf no dise Welt, no dit Waisenheim. Un ekj stal mie noch maunchmol soo väa, daut hee wudd haben jesajcht, wäa es dis kjliena Jung? Un wäa es dise kjliene Mejal? Ekj well mie dee aunnämen. Un dan stal ekj mie soo väa, de Diewel wudd haben kjennen jesajcht, ah, Maun, ekj weet nich, nä, waut daut oajch jegonen, wua de Mejal doa, ooda dis kjliena Jung doa mank, dee Häad mank es, oba dee kaust du nich haben. Daut sent miene. Un Gott, dee wudd haben jesajcht, no, ekj well mie dee aunnämen. Dee sent en een Voda, wua dee jemissbrukt woaren. Dee sent en een Voda, wua dee jetualet woaren, wua dee kjeene Tookunft haben, wua dee en een Voda sent, waut bloos lieejen deit. Ekj well mie dee aunnämen. Un dan stal ekj mie soo väa, de Diewel, dee wudd haben jesajcht, well, hia kjenn wie een Dinkj doonen. Jeff mie dien Sän, un dan kaust du dise Säns un Dajchta haben. Un ons Voda em Himmel säd, yes, dan well ekj daut doonen. Ekj well mienen Sän schekjen. De Diewel sajcht, well, ekj well dien Sän aum Kjriez näajlen. Ekj well am aum Kjriez näajlen, bat hee doot es. Ekj well am em Jesecht spieejen. Un ekj well am toleiden. Un ons Voda em Himmel säd, yes, ekj well daut doano doonen. Ekj well mienen Sän schekjen, toom daut ekj kaun disen Sän un dise Dochta frie moaken, daut ekj dee kaun adopten, daut dee en miene Famielje nenkomen. Daut es waut ons Voda em Himmel deed. Un nu kjenn wie sajen, wie sent Säns un Dajchta. Wie sent Säns un Dajchta von dän Voda, waut wellich wia, sienen Sän to schekjen, daut wie kjennen sajen, ekj sie een Sän, ekj sie eene Dochta von Gott, de aulmajchtja Himmel, waut em Himmel es. Es daut nich wundaboa? Sea, sea wundaboa. Soo, wie woaren daut niemols nich vejäten, von wua wie häakjeemen. Eemol wia wie en de Famielje, wua wie jetualet wudden woaren. Un ekj jleew, jie kjennen doa metstemmen. Wie wieren to eene Tiet, ver ekj mie bekjieed un ver ekj Gott aunneem un ver hee mie aunneem, ekj wia en soone Tiet, wua ekj jetualet wort. Ekj haud een Deel Schäm, mie schämd et. Ekj haud een Deel Dinja, waut mie schlajcht jinkj, daut ekj soo jeläft haud. Un de Fient, dee poakad bloos emma noch dolla. Bat Gott mie adopt un neem mie ut daut gaunze Läwen rut. Doa wia ekj un du. Un vondoag sent wie Säns un Dajchta. Daut jeit scheen, wan de Kjoakjfamielje wausst. Daut jeit scheen, wan wie aula toop kjennen sennen. Oba wie woaren daut niemols vejäten, daut dit hia opp dise Ieed, wie sent Säns un Dajchta von dän Voda em Himmel. Wie woaren onse Uagen bloos toomoaken un ekj froag, Heilja Jeist, daut du woascht to jieda eena räden, waut hia es. Du hast jerät. Un ekj froag bloos, Voda, daut du woascht daut en onse Hoaten wichtich moaken, wäa wie sent en die. Un daut wie Säns un Dajchta sent. Veleicht sent hia some von junt, waut vondoag sikj soo feelen, daut jie haben lang nich Gott jedankt, äwen daut jie Säns un Dajchta wieren. Nu es de Tiet, wua jie kjennen bloos ver Gott komen, sajen: Dankscheen. Dankscheen, Gott, fa mie aunnämen, fa mie adopten, daut ekj kaun een Sän sennen, ekj kaun eene Dochta sennen en Gott sien Rikj. Gott, ekj froag bloos, daut du ons woascht en dit mea Weisheit jäwen, mea Lia en dit, daut wie kjennen met Sieg rutgonen en de Wäakj läwen, doaropp han, daut wie Säns un Dajchta sent, oba nich daut jlikjjeltich nämen, wan wie weeten, daut du hast uk Räajlen en diene Famielje, soo aus wie läwen sellen. Un wies ons daut, wies ons trajcht. Du best ons goot, du leefst ons, Voda em Himmel. Oba wies ons, wua wie orrajcht gonen, daut wie kjennen soo läwen, aus waut du hast jesajcht, daut wie sellen en diene Famielje läwen. Dankscheen, Gott, fa ons goot sennen. Dankscheen fa diene Leew. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.